Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council akilik along Rongkhang arat apharman BJP a-candidate Longbison Bey aphan Rongkhang Minority Morcha atum pen mondoli 53 along an kahumri pon. Labangso kahumri pon amei along Rongkhang constituency pen Minority Morcha ameiphu Angpong Ingti Kathar pen jalin ponsi mondoli 53 along an kahumri pado ponlo. Labangso kahumri dam along bidisar Edison Teron pen kethan pon ke Rongkhang constituency arlo along Christian avote pen pak 4,000 sose Christian avote ke Longbison Bey aphansi piponpo. Lapen kilik haidet aphi lote Rongkhang constituency arlo Christian atum kardom ahem ketangte an sitame patang pon-etpo. Lapen kardom ahem along non amat barpi barso kachiti ahemso kekim ketang ponji aphan non MP scheme pen amondoli tin along sitame non nelitum pen piponlo. Lasi nelitum la Rongkhang alongri arlo Christian atum kardom ahem kedo-an along abangke kahumri dam patang ponpo pusi ningje pon. Nelitum inglong arpak ketang-i tang-ik-etlo, lapen ke MP sir pen tuve ajo chetonglo, tuve ajo chetong pen je pini abangke non election ta tarik 8 nangkelelo apot sir. Deobar arni an ke girja ahem, abangphutin agirja ahem ta abang ta non mondoli along chejaidun nangkokji apot, laso aphrang ke nelitum la pini penap angbong 53 a-church along pini penap angbong dam chepetangsi Deobar arni alangtum girja do-i, laso along ke alanglitum laso alam ilitum kevangji kevang alam anta alangtum laso arni cheparjudun thulongpo. Campaign hisap, non nelitum mane campaign hisap asonsi kevanglo je ilitum korte, ilitum Rongkhang pen kachetoidun akehai Longbison Bey. Alangliphan vote nangkerekpi asonlo, nangke-canvasspi asonlo, lasi alangliphan ansose nelitum minority penta thedung avote alangliphan pidun pen kapehai aphansi alangliphan ta choningrilo, lapen dak rat atum aphan ta choningri tekanglo, lapen mo kevangji akai alangli haidet pulote lahui agirja ahem, lahui a-minorities a-church along ajahak ke non kimhoi ta do. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.